Ukrainadan Türkiyege 15 qırımtatar keldi, bu yerde dört yıl devamında olar memleketniñ medeniyetini, urf-adetlerini ve tilini ögrenecekler. Mektepte oqutuv nasıl tarzda keçirilgen aqqında mühbirimizniñ levhasında. Appaz Kurtamet Herson vilâyetiniñ Novoalekseyevka şeerinden. Bir afta evelsi Eskişeerdeki halqara mektepte oqumaq içün Türkiyege kelip çıqtı. У меня цель выучить Menim maqsadım üç-dört til ögrenmektir, ingliz, arap ve türk tilleri. Qırımtatar tilini de, elbette, ögrenmege isteyim, çünki bu tuvğan tilim. Eskişehir aynı zamanda bir kültür kenti. Eskişehir, bu medeniy ve tasil şeerdir. Mında üç balaban universitet bar. Bu yerde içtimaiy ve medeniy tarafından inkişaf etmege pek yengil. Mektepte çetel tillerniñ ögrenüvine ayrı diqqat etile, bu ingliz ve arap tilleri. Mektepni bitirgen vaqtında bizim telebelerimiz türk tilini tuvğan tili kibi bilecekler. Appaz ve daa 14 qırımtatarğa bu mektepte oqumağa Türkiyedeki Qırım inkişaf vaqfı yardım etti. Onlar seviyor. Seviyorlar. Türkiye'de yeni uygulanmaya başlayan İmam Hatip halqara oquv yurtunıñ yañı leyhası çerçivesinde ilk sefer Qırımdan talebelerni davet ettik. Olardan beş talebe şimdi Ankarada oquy, daa 10 talebe Cevat Ülger adına İmam Hatip halqara oquv yurtunda oquy. Birinci semestrde türk tiliniñ ögrenilüvine ayrı diqqat etilecek. Aftadaki 40 oquv saatinden 27si türk tili içün ayırıldı. Elif türk tilinden dersler endi 4 yıl devamında bere. Aytqanına köre, talebeler mektepte bir afta olğanına baqmadan bu yerdeki yaşayışqa endi alışıp başlaylar. Türkiye'ye uyum konusunda çok büyük bir sıkıntı çekmediler. Türkiyege alışmaq qıyın olmadı, medeniyetlerimiz beñzey biri-birine. Adetlerimiz, ananelerimiz ve adiy ayat tarzımız bile öz ara oşay. Bugün öyle yemegi vaqtında talebeler endi ögrengen bilgilerini qullanmağa tırışqanlarını közettim. Misal olaraq, aş tatlı olsun, sağ ol. Qırımtatar balaları diger talebeler ile beraber yaşaylar. Mektepte kütüphane, aşhane ve pansion bar. Odalarında üçer adam yaşaylar, özara türk ve ingliz tillerinde qonuşalar. Isınma konusunda da Bir-birimizge alışmağa qıyın degil edi, qonuşuvda da qıyınlıqlar olmadı. Raatlıq künleri futbol oynaymız. Biz olarğa türk tilini ögrenmege yardım etemiz. Özümiz ise olarnıñ tili, adetleri ve medeniyeti ile tanış olamız. Ukrainadan kelgen talebeler Türkiyede 4 yıl devamında oquycaqlar. Ediye Kataman, Halise Zinedin, Selim Tohtarov, Eskişehir, UATV.